كوكو تو الموند. اليوم الطقس يفطق، فرحانه على الاخر. اليوم نعرفش كان نشوفوا فيه فرحانه على الاخر، مي فرحانه خاطر عندنا نعرفش انا ممكن جمعتين ما شفناش هكا شميسه مزيانه وطقس حلو كيما هكا. دونك اجوردي جون بروفيت جو سور نحوس نتفرهد، مازلت ما نعرفش وين ماشيه مي باش نتفرهد du moins j'espère. Donc je me suis dit pourquoi pas faire une première vidéo first impression pour vous parler d'un produit chéri tout عندي quoi même pas 3 ou 4 jours et قلت علاش ليه نجربوا توا نحلوا قدامكم معاكم في الفيديو هذه، نحلوا نجربوا ونقعد به نهار كامل، نعمل لكم هكا دي بتي ابديت في وسط النهار، وفي الليل نرجع ونشوفوا دونك شنو الريزولتا نتاع البرودوي هذا etc. Donc aujourd'hui je vous présente le Dermablend 3D correction de Vichy. Donc c'est un fond de teint resurfaçant actif correcteur 16 heures pour peau grasse à tendance acnéique, haute couvrance, correction du relief. Et non, je n'ai pas la peau grasse, j'ai une peau mixte à tendance sèche, et en ce qui concerne l'acné, Nash, si on peut vraiment appeler ça de l'acné, mais effectivement, j'ai qui maintenant, je me suis fou. Ma rouge, ça a beaucoup d'imperfections. La haja, elle est ajbetni, c'est le fameux 3D correction que je n'ai pas sur mon Dermablend classique. C'est celui que j'utilise depuis des années. Et بدلت التانت نتاع الفون دو تان، مستنسى ناخذ 25 نيود وتوا خديت السنت 35. علاش؟ على خاطر كي شفتو في البارافارماسي كنت مع راجلي اي حطيت النيود على ايدي معناها في هذا 3 دي كوريكسيون، اي ظهرت لي كولور ماهيش كيما اللي مستنسى نستعمل فيها. دونك جربت هذا سافي لير معناها دالي ميو، دونك دو كو جي بري celui là. Allez, let's go. Regarde. Ok. Donc on voit bien hein, que c'est pas le même. Moi je kiffe. Désolée les bnets, j'ai un téléphone, donc باقي مسكر. Donc au niveau du tube, ouais, donc c'est mouche. Bon, il y a une différence, mais ça franchement, je m'en fous. Donc on va l'essayer. Ah, femme différence fait l'embout. comme l'embout نتاع Vichy Dermablend classique. شوفوا اللي ce n'est pas le même embout. من بعد نعمل زوم تاعي عاد شبيك. من بعد نعمل زوم على l'embout نتاع هذا. Donc let's go, on va essayer et on va voir. Déjà, wow. Alors, toi kif na'mel comme un zoom tout à l'heure. Il est hyper épais. Donc حطيت الكونتيتي هذه et ما نعرفش du coup خلينا نبعد شويه شعري، ما نعرفش كان حطيت شويه ولا برشا. Donc je vais comme d'habitude utiliser mon éponge. Alors شوفوا l'éponge معناها بالديرمابلند il s'étale, enfin le produit s'étale sur l'éponge, ou là il ne s'étale pas du tout, donc je vous avoue خايفة شوية. Ok. Ouais. Donc là en fait je rajoute encore un peu de produit. Et désolé, en fait je vais utiliser le doigt. خاطر عندي les imperfections نتاعي حسيتهم j'ai l'impression que ça n'a pas réellement couvert en fait. مش كيما الديرمابلند اللي مستانسة نستعملو. En fait ما نعرفش في الكاميرا اسكو باش تشوفوا فما différence de couleur. نصور باش تشوفوا. Là je vois pas d'ici mais bon en tout cas
les sensations ماهيش خايبة. j'ai pas l'impression هكا de porter un masque sur le visage رغم اللي البرودوي كيما قلت لكم عاقد برشا ما عنديش الاحساس نتاع حتى لابسه ماسك en fait نتاع برودوي. il est assez léger sur le visage نقصد السensation. اما من بعد نعرفش ممكن نخرج برا ونشوف. bon توا مانيش باش نزيد برودوي خاطر déjà j'ai l'impression d'en avoir mis beaucoup. دونك باش نخلي هكا نكمل المكياج ونرجع لكم. سايي كملت حضرت روحي لبست كملت الميك اب نتاعي. الحاجه اللي لاحظتها قبيله سي كو je n'ai pas eu besoin de repoudrer le teint. juste حطيت شويه بلاش وشويه contouring. حسيت le fond de teint vraiment il m'a matifié la peau. On va voir ça surtout اللي انا عندي مشكله كبيره في وجهي كي الدنيا تسخن سي كو نعرق. et oui on peut نعرقو du visage. نتصور je ne suis pas la seule. il se peut que حتى نتوما ça vous arrive. d'ailleurs عندي une petite astuce نحكي لكم عليها في فيديو اخرى pour les petites astuces نتاع الصيف surtout وقت اللي نحبوا نماكيجو والدنيا سخونه et enfin bref فهمتوني. دونك توا باش نهزكم معايا نمشيو نعملو تحويسه نعمل لكم دي ابديت وقت اللي نبدا لبرا وكي نروح نقول لكم شنو رايي في البرودوي. هاي ليتس جو. حاجه نسيت ما قلتهاش سي كو لي سيكونس باش تشوفوهم من بعد سا فا دي سيكونس سناب شات على خاطر ما نعرفش علاش شو اسمه هو mince le logiciel de montage ما ياخوش الفورمات نتاع تليفوني نتاع لي فيديو نتاع تليفوني. donc نعمل des petits snapchat سامحوني. je vais essayer de trouver une solution à ce problème. المفيد نعملوا ces petits updates. allez je zoome. بون البنات توا عندي ساعتين ملي خرجت وسوا معناها مانيش نحس في الفونتان هكا تلبز ولا حاجه. حسيت اللي بديت نعرق شويه اما مش برشا فريمون شويه برك خاطر فينالمون الدنيا ما طلعتش سخونه برشا وشميسه هاكي ماشيه هاكي جايه. دونك pour l'instant je n'ai rien à dire sur le produit وانا باش نرجع توا قعدت باش نكمل نشرب mon petit jus. بون البنات شو الحسالة عندي 7 سوايع ملي جي ابليكي الفون دو تان على وجهي. كنت معامله باش نخليه اكثر معناها نعمل سيكونس مخر شويه مي بكل صراحه ماذا بيا جو ديماكي ونغسل وجهي كو جو مي ميت ان بيجاما ان مود كوكونينغ نطيب العشاء ونرمي روحي على الكنابي. دونك باش نعطيكم الفيرست امبريشن نتاعي على البرودوي توا ابري 7 سوايع دوتيليزاسيون دو برودوي enfin d'application. donc خرجت en fait قبيل على النوتيس نتاع الديرما بلند قريتها في ساعه. En gros, l'idée du Derma Blend 3D Correction, c'est marqué pour la première fois chez Vichy, un fond de teint qui corrige la couleur et le relief des peaux grasses à tendance acnéique. Et ce qui dit, en gros, elle est couvrante mais aérienne, cette formule camoufle les défauts sans créer de surcharge, d'effet masque ni peluché. Oui et non. Allez, à la khater, effectivement, je n'ai pas la peau grasse, mais j'ai la peau mixte à tendance sèche. Donc déjà, la formule, elle est peut-être pas adaptée à mon type de peau. Effectivement, la formule, même si elle est couvrante, je trouve qu'elle n'est pas aussi couvrante que ça. Il se peut que je n'ai pas bien utilisé le produit, même quand j'en ai pas mis suffisamment, mais je ne trouve pas qu'elle soit aussi couvrante que le Derma Blend classique. Donc, باش نعطيكم رايي donc first impression تاعي c'est que البرودوي هذا ما نجمش نقول لكم اسكو عجبني و اسكو ما عجبنيش على خاطر في الاخر فما حاجات عجبوني فما حاجات اخرى ما عجبونيش. اللي عجبني سي كو رغم اللي عرقت ورغم اللي حسيت قبيله اللي تبلبز في الاخر كي روحت وشاح معناها شاحت الترانسبيراسيون وكل حكايات هذوما الكل ما حسيتوش تبلبز معناها فريمون ما
il n'a pas bougé. الحاجة الأخرى زادة اللي عجبتني c'est que j'ai l'impression que couleur ورتني وقتلي ce n'est pas ma teinte généralement les produits Vichy. Donc كيف هذيك حاجة عجبتني, ça m'a donné un petit côté اللي عجبني برشا. Effectivement ça ne fait pas l'effet masque. Par contre, étant donné que le fond de teint c'est pour les peaux grasses à tendance acnéique, et étant donné que le peau mixte à tendance sèche, c'est vrai que مانيش باش نلقى المنفعة كيما عبد عنده la peau grasse وحاجته بمنفعة. Par contre, حاجة ظهرت لي bizarre شوية, c'est que le fond de teint هذا promet un fini mat. وقتلي عندي بلايص vraiment معناها حتى قبيلة j'ai regardé dans le miroir qui sont معناها des endroits qui sont brillants. Donc finalement ما لقيتش l'effet mat اللي حاجتي بيه واللي الكليمة هذه, enfin le fond de teint هذه nous promet. Donc vraiment la vie نتاعي اليوم mitigée. ماذا بيا نزيد نستعمل الفون تان هذا. Donc ما نجمش نعطي vraiment un avis tranché توا. ماذا بيا نزيد نستعملو quelques fois قبل ما نقول لكم vraiment est-ce que c'est un produit تحفون ولا لا, عجبني ولا لا, surtout بالنسبه لي انا اللي عندي البو نتاعي mixte à tendance sèche. Et Inch'Allah نحكي لكم vraiment على البرودوي وقت اللي نعمل لكم Inch'Allah une vidéo top et flop. J'espère que les vidéos ont comme pour une first impression. N'hésitez pas, kiff de vous abonner, de liker la vidéo, total qaf le barre d'infos, les informations dans les réseaux sociaux, n'importe quoi. Facebook, ma page Facebook Mariouma et le compte Instagram. Et n'hésitez pas, kiff à laisser des commentaires ou comme des idées des vidéos تحبوني نعملهم قولوا لي, je ferai avec grand plaisir. نخليكم à la prochaine. Ciao. Bon, في بالي قبيله يعني سي بون باش نبدل ونحي الميك اب وحاسيلو باش يريقل اموري الكل. اي في الاخر توا العشرة متاع الليل ومازلت ما بدلتش ومازلت جو مسي با ديماكيي. دونك حبيت نعمل ان dernier update désolé avant de vraiment terminer cette vidéo, juste باش نقول لكم اللي توا العشرة متاع الليل. دونك عندي قريب 10 سوايع حتى الفون دو تان هذا, ومن قبيله ما تحركش معناها رغم اللي عديت شويه على وجهي وعملت كوجينه ورجلت وكل شيء, ما تحركش حتى طرف. اي جو نفوا با هيك دو ستري ولا حاجه معناها هوني مثلا ما تحركش. دونك سي ان بون بوين ا سي نيفو لا. كيما قلت لكم قبيله الحاجه ما تبدلتش, اللي مازلت ما نعرفش اسكو فريمون معناها سي ان برودوي اللي باش نقعد نستعمل فيه ولا معناها ما عادش نستعملو. جو بريفير encore lui donner une chance. وحاسبوا تنشوفوا là c'est bon بالحق باش نخليكم. C'était juste le dernier update et voilà. Bon, je vous laisse maintenant.